Ginundawayan, dagiti pulis nga nakabase iti Ilocos Norte, iti local absentee voting, nga nang rugi iti alay nga kalman. Mismo iti covered court, iti INPPO, iti nagserbi ka sa polling precinct, kadag iti 143 na kaming iti pulisya, nga nang gundaway iti first day iti absentee voting. Nagtuma nga unit, manibuti sa DTE sa iti ang nakabase iti INPPO iti nakapagbotosan kadatoy umayng election tabi ko 600 to nga maaberyain to no kaldawan iti panagabobotos. Nag-start bigat ang gana iti Malem Idol Bernard datoy panagururay iti panakabagi iti Comelec kadatoy absentee voting para di kampanong iti PNP nga dito ket agserbi ito umaya nga elections. Awan iti nagbaling aberya iti panagbotos gaboto alisto dati mano-mano nga panagbotos iti 143 nga kaming iti pulisya iti INPPO. Maragsakan iti Comelec gabota dito ng gundaway iti detoy nasapa nga panagbotos dagiti kaming iti pulisya nga agserbi met iti umay nga elections kaduan dito nagbotos kita tagasabali nga lugar sa Dagapuna, ngayon muna na nagbotos iti probinsya iti laing Kalman. Ti absentee voting Idol Bernard kita naka-open iti INPPO aging nga nakatoy April 30 nga deadline kada to'y absentee voting. At iti may ako mamakampay, Idol Bernard, mabanda laing iti INPPO para parang kada to'y umay nga election. Damag po lang manipot ti INPPO, Idol Dennis Alipio. Barka, Idol Dennis, Idol Bernard. when dati panag-absent da ka digit dati election amin da naka-participar kasi digit dumakat saan da nga makapag-participar adayo da. When, bale 143 lang na Wow, di ba? I love you lang dito eh. So nga, DJ bilang dakit apay nga saan amin. Laman. Lugar. Kasi di kita doon kami may assign at sa baling lugar. Di lugar dahil so nga ginundawain damit dito pribilehiyo nga pa nagbotos da Idol Bernard. Okay. Tapno naganan nalawag para kadigite kakailyan tayo. Nang na una iti dati kaawanda. Okay. So di kita pa nag-register Badok ganto mo nag-register Idol Bernard. When nga rod, DJ pa, hindi kita pa nag-register iti sa baling nga lugar no kas magarigan anang tatlastar na DJ. No po. Oo. Karagangan ta sinuman ang lugar nang agpili ng kanudang mga cast dati votes da panagbotos da Idol Bernard nga hindi kalman adagon daway kada kitay may sign iti adayo nga lugar no taga sa baling nga lugar so nga nang gundaway dan kada toy local absentee voting anang rugi idi laing nga kalman ikit doon siya kakita intulatan may 11 or may 10 dati inakto pa nagboto sa Idol Bernard 12 siyempre 12 buwan. Tali sa tapat lang, tiba may core 8. Na nung amin matintaan dati itang mudo mong ket, awan nukon dati kasan excitement kaya ito pa nagbotos Idol Bernard. Okay. So good luck, kadagi tayo nakapagbotosan, kaya mapanagbotos to palaing kada ito absentee, local absentee voting. Damag pa lang manipot iti PNP, Idol Dennis Alipio, Tatak, Aramen.